Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan klakson telolet elektronik Rizky Barokah. Di sini saya menyampaikan untuk klakson telolet khusus untuk pengendara motor yang muda ya. Kita udah siapin untuk colokan ke spekernya. Tentunya bagusan pakai speker yang toa seperti ini. Ini udah ada selengkapan dengan tombol saklar on off nya. Apabila tidak terpakai dimatikan. Oke, ini ada volumenya. Dan ini banyak pemakai motor susah Pak untuk kalau taruh di atas modulnya karena hujan. Modulnya taruh di dalam bagasi saja, tancepin saja ini. Wah, ini sebelum duluan. Ini untuk saklarnya pakai di luar. Ini. Ini rada Oke, demikian dari klakson telolet untuk sepeda motor. Tinggal tambungin aja ke saklar di depan ya. Ini kabelnya sudah saya siapkan. Itu aja, terima kasih atas perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.